À Canal Dayot, les habitants craignent pour leur sécurité. Qui ne se souvient pas de ce samedi 30 mars 2013 et de ces inondations mortelles ? Une région qui avait beaucoup souffert, Canal Dayot. Une personne y avait trouvé la mort et plusieurs maisons avaient été inondées. Suite à cette catastrophe, des travaux d'élargissement et de nettoyage ont été effectués. En ce moment, l'inquiétude gagne les habitants de Canal Dayot. Pour cause, 3 ans après, la Wastewater Management Authority procède à des travaux de construction, ce qui fait qu'une grande partie de la rivière a été comblée. Nous écoutons le président de l'association Forces Vives de Canal Dayot. Il dénonce la façon dont le bassin Loulou a été bouché. Se domaz, domaz manier ki zot finn fer bann travo, zot finn bous basin Loulou deza, nou pran li depi laba. Apre, sa bann montikil laba la. Tou bann zanfan Canal Dayot, mem dan lezanviron, Validie, Pointe-aux-Sables, ti ena labitid lontan vinn naze la. E mem finn gagn bann nwaye. Ki di nwaye, di profon. Mintnan, manier ki nou trouv basin Loulou, basin Loulou, koumsi nou kapav marse ladan. Zot finn obstrie li konpletman. Pou lanvironnman ki nou tou pe lager de tou tan, gard lanvironnman, pou le bien-être des personnes, des gens, ben, pou mwa, se enn krim. Tony Nanette se dit très inquiet sur les conséquences de cette construction sur la vie des habitants. Me tan zot pou ariv dan Canal Dayot mem, ki pou ariv nou ankor? Akoz kan zot pou fouy zot bann transe, kot zot pou gard sa bann later la? Kouma bann dimoun pou kapav marse? Kouma bann veikil, bann propriyeter veikil pou kapav met zot bann veikil an sekirite? Se tou sa la, se bann kestion ki nou finn poz bann otorite, bann konpagni konserne par sa bann travo la, ke ziska mintnan nou pankor konn nanye, nou pankor gagn nanye. D'autre part, le bassin Loulou est un endroit très fréquenté par les habitants. Ils trouvent inacceptable qu'ils soient privés de leur piscine naturelle. Mo'nn fer enn ti vizit. Nou, enpe ti nou zardin danfan kan nou ti dan lanfans, me se konpletman defigire. Nou ti ena enn basin ki la apel Basin Loulou, mo krwar sete le sel pisinn natirel ki nou ti ena dan Port-Louis. Me finn arive kan mo'nn pase, mo'nn trouv li vinn zis enn ti serk dlo. E la, nou pe poz nou lakestion, kan mo trouv larivier, mo trouv enn presion delo pe vini, me kan nou'nn al sel kote, kan nou'nn al gete par deryer kolinn, nou'nn al trouve se enn tiyo ki pe drive delo enn sertenn fason ki, kan nou, nou pe gete, nou dir, ala delo larivier. Sylvette, habitante de la région, affirme qu'elle n'est pas contre le projet, mais évoque la question de sécurité en cas de pluie torrentielle. Nou pa kont sa proze, sa proze ki zot pe fer la. Me selman nou pe per sa danze. Si, parski zot inn bous larivier la enn bout, nou pe panse si ariv enn gro delo desann, be si sa pa pou afekte nou sa enn kout la ankor, parski zot inn met enn ta oter later laba, tousala. Be sa nou osi nou pe dir si gro lapli tonbe, tansion tou pou desann dan larivier, li pou revinn bous nou ankor sa enn kout la. Les habitants se posent des questions également sur la présence d'un tuyau de décharge dans cette rivière. Anfin, mo pa exper ladan, me sima, mo panse nou ena enn ti ledikasion, non? Me nou pas enn tiyo dan enn lili larivier, krez enn lili larivier pou pas enn tiyo. Anfin, zot pou dir, zot pou ranferm li, sipa zot pou izol li, mo pa kone, me sima, pou deranz enn lili larivier, pou pas tiyo ladan, mo pa trouv sa lozik. Pou kote lanvironnman mem, demin ena enn fwit par azar, mo pa kone. Mo kone, bann-la zot tou pou ena enn repons a tou, me pou mwa, li pa lozik. Ils s'inquiètent également de la sécurité de leur famille. Non, reflesi, mo pa kone sipa zot pe reflesi. Antouka, nou, nou refleksion, se ki li enn danze si tiyo la pas dan larivier. Mo panse larivier la, enn larivier ki netwaye, ou repas tiyo ladan, be ou pe rebous li. Deza la mem, zot inn depans sipa konbien mil roupi, milion, milion. Kan ou get larivier la, ou mem ou etone, ou dir, be kot kas la inn pase ladan? Linkietid, se ki nou pa la enn zourne, nou ena zanfan, nou ena vie dimoun, si zame gagn lapli, li pou vinn enn, kouma apel sa, ekatonb. Tout ce que les habitants réclament, ce sont des explications sur ce projet qui, selon eux, met en péril leur sécurité et celle de leur famille. La question pertinente est la suivante : qu'adviendra-t-il à leur maison en cas d'inondation ? Ils ont essayé en vain d'avoir des explications auprès de la WMA. Premie dimoun ki pou gagn problem deza, se Jean-Marie ki la. Sa pe protez so lakaz. Kouma li gagn Jean-Marie, li pou kontigne, li pou al lor lot, lor lot, lor lot. Ti ena Madam Morgan, Madam Morgan inn perdi lavi, be la nou pa kone enn fwa si kan delo la monte, kisannla ki prosin dimoun ki pou... Mo pa kone si bann lotorite konserne. Zot bizin vinn sir sit, vinn verifie, vinn zwenn. Kouma dir, eski zot fer ase resers avan ki zot fer travay la? Se bann pwin ki nou, fors viv, nou pe demande. Top TV, news as it happens.